Hey, ¿qué tal, Martín? Aquí con otro video. Tenemos iPhone 10 que nos llega porque no enciende. Entonces, vamos a dar una revisada, vamos a mirar qué encontramos y bueno, posiblemente encontremos una solución. Entonces, empezamos. Aquí tenemos el teléfono, lo tenemos desarmado. Tengo batería aparte y centro de carga. Bueno, aquí tenemos Logic Board, lo que es la tarjeta madre. Aquí tenemos la housing, ya le habían quitado me parece que habían tratado centro de carga, habían tratado centro de carga, batería, no había prendido, dice que no prende. Perfecto, entonces esto lo dejamos aquí a un lado. Vamos a tratar lo esencial, batería y centro de carga, para nosotros tener algo seguro de que eso está correcto, ¿no? Entonces lo que primero vamos a hacer sería conectar pantalla. Centro de carga. Y conectamos batería. Vamos a conectar batería. Vamos a conectar el centro de carga a nuestro detector USB. Ok, lo tenemos conectado. Miramos que tiene un consumo de 0.35 constante, no sube ni baja. Eso quiere decir que algo no está funcionando bien. Tiene un consumo, pero algo no está bien. Un consumo normalmente, un teléfono que va a encender, siempre va hacia arriba y hacia abajo, hacia arriba y hacia abajo. Nunca es constante. Algo constante me dice que algo no está bien. Entonces vamos a empezar a ver si es que podemos sentir que algo se calienta. Puedo sentir que la parte de aquí se calienta. Vamos a desconectar centro de carga. Puedo sentir que la board se calienta. Vamos a quitar centro de carga. Nuestra batería tiene poco de batería. Puedo sentir que esta área de aquí de la NAND empieza a calentarse un poco. Vamos a ponerlo bajo microscopio. Vamos a mirar qué es lo que encontramos en esa área. Y bueno, esperemos dar solución. Ok. Tenemos iPhone 10. Vamos a quitar esto de aquí. Y vamos a... Se me cayó el centro de carga. Vamos a ponerlo debajo del microscopio a mirar qué encontramos. Entonces, tenemos conexiones, ya saben, batería, miramos que este de aquí no esté mal. Normalmente a veces este se rompe. Este cap de aquí es muy frágil y a veces cuando se desconecta la batería, mira, en algunos casos que antes de conectar la batería pegan ese cap y tiende a explotar. Entonces, miramos que este, bueno, no se mira dañado. Miramos esta parte de acá, hasta donde conecta, todo se mira bien ahí. Miramos aquí, se mira como que ya hubo ya se le tocó, algo anduvo aquí, algo pasó por aquí. Estos caps son siempre un buen comienzo para un buen principio donde se puede mirar si hay algún cap quemado, si algo. Normalmente lo que pasa en ese área de ahí es que a veces pasa uno a traer algún cap cuando se cierra la pantalla de esa área de ahí y tiende a quemarse. Entonces, o cuando se abre la pantalla, ¿no? Cuando abrimos el teléfono tiende a pasar a tener un cap, a pasar a traer el metal, un cap, y tiende a hacer un corto, ¿no? Entonces vamos a checar que esta área de aquí esté bien, estos caps de aquí, que no haya ni un quemado. Vamos a enfocar un poco más. Y muchas veces se puede mirar literalmente algún componente quemado si es que está dañado. Puedo mirar que esto está bien, se mira bien. Este de aquí se mira bien, todo esto de acá se mira bien. Excepto cuando me llegamos a esta área de aquí. A ver si pueden mirar esa área de ahí. Miren cómo se mira esto, verdecito. No, se mira de un color transparente verde. Este se mira de un color oscuro, café oscuro, negro. Y esto es como una gel que prácticamente lo puedes pinchar y si se mira así, este de aquí es duro, duro. Si lo hacemos así, como que se quiebra. Entonces, más que nada, este cap me parece que va a tener un corto. Si lo ponemos en nuestro multímetro en continuidad, vamos a verificar que eso sea correcto. Vamos a checar.
casi no, ahí está. Casi no se puede checar muy bien porque ya tiene mucho. Ahí está. Entonces sí, podemos mirar que ese cap está en corto, podemos mirar que está quemado. No necesitamos hacer mucho estudio, muchas medidas, que esto y que el otro, complicarlo, ¿no? Que un trabajo que se mira que no necesita tanta complicación. Pero pues, si podemos mirar, como si tenemos el Power Z, ¿no? Perdón, el ZXW, podemos mirar acá. Ahí estaba trabajando en otro X. Nos han llegado varios X. Tenemos un Max, tenemos X, tenemos otro X que vamos a trabajar. Entonces nos han llegado varios X, ya los empezamos a mirar un poco más. Entonces podemos mirar que este es el segundo de los grandes. Hay varios grandes y varios pequeños. Entonces es el segundo de los grandes. Podemos mirar que este de aquí es la línea PP3B0 NAN. Entonces obviamente no va a prender el teléfono, va a tener un corto muy relacionado con lo que es la NAN, ¿no? Más seguro que no prenda y se calienta esta área. Por eso que sentíamos que se calentaba esa área de ahí. Pues mira que aquí es el cap que tiene el corto. Solo requiere básicamente quitarlo y reemplazarlo. Eso debería solucionar nuestro problema, ¿no? Vamos acá de nuevo. Cámara. Microscopio. Voy a contar sobre una herramienta que acabo de adquirir ayer para nuestros iPhones X. Esta herramienta si la puedes comprar. Es una excelente herramienta. Para los iPhone X más que nada. Muy buena para trabajar en ellos. Entonces, porque compré esta de aquí, pero lo que pasa con esta es que solo es para el X o el XS, me parece. No he tratado con XS, pero el X solo es para el X. Entonces, si vas a comprar una herramienta, te recomiendo que compres esta. Bueno, si quieres un review de todo eso, no dejes comentario en la parte de abajo para hacer un review sobre esta. Entonces, vamos a usar la que sea. Ambas tienen imán, entonces se queda ahí la bola en su lugar. Vamos a pasar esto acá. Y podemos mirar aquí nuestro cap, ¿no? Podemos mirar ahí nuestro cap dañado. Vamos a quitar lo que es la pastita de alrededor para así remover el cap. Limpiamos esta pastita. Con cuidado, trata de no raspar hasta abajo porque podemos romper los pads que pasan debajo de esta capa de pasta. Entonces hay que tener cuidado con eso. Voy a tratar de quitarlo nomás así, a ver si se puede. No sé si se está quitando. Entonces casi los caps que están dañados son fáciles de quitarlos. Sin mucha calor se quiebran. Entonces vamos a ponerlo aquí y vamos a asegurarnos de que de verdad esté dañado este cap. ¿Cómo nos aseguramos de que de verdad esté dañado? Bueno, lo vamos a usar, vamos a poner el multímetro en continuidad. Y como les digo, un cap no debería tener continuidad, ¿no? Un cap debería ser, no se quiere quedar. Vamos a mirar que no tenga continuidad o que tenga continuidad. Lo que buscamos es que tenga continuidad. Eso nos daría, bueno, una buena solución poniéndole otro cap. Y ahí está, podemos mirar que tiene continuidad. Podemos escuchar ese pitido, nos dice que tiene continuidad, ¿no? Es un poquito difícil de tocarlo en las... Bueno, ahí tiene continuidad. Ahí está. Vamos a dejar este multímetro a un lado. Vamos a quitar este cap. Vamos a limpiar esa área de ahí donde quitamos el cap para reemplazarlo con otro. ¿Con cuál podemos reemplazarlo? Bueno, los iPhone 8 va a tener componentes muy compartibles. O si tienes una board de iPhone 10, toda la línea de aquí me parece que va a tener los mismos
valores, ¿no? Si miramos este, dice el valor, miramos este de aquí, va a ser el mismo valor. Ah, no, este va a ser un poquito diferente. Poquito, no, sí, va a ser diferente. Este es 6.3 voltios. Ah, va a ser un poco diferente este de acá. Este de aquí. Este va a ser el mismo. Entonces, más o menos lo que se seleccionan, este y este van a ser iguales. Si no tienes este de aquí que ya lo has usado, puedes usar este de acá en esa misma área. Puedes buscar más componentes, como decir acá en el Blackfish, te aparecen todos los componentes, sus valores. Puedes usar no algún otro componente, algún otro cap. Aquí te van a decir los valores, ¿no? 10 voltios, 4 voltios, es decir, no puedes buscarlos en la parte de acá, como decirle que estés buscando con los valores, ¿no? Y así te puedes encontrar algún otro que sea compatible. En este caso, tenemos una board, más seguro que tenga ese. Vamos a mirar. La board que dice acá, test, que básicamente tiene todos los componentes, un carro le paso encima. Uh, y bueno, estamos practicando con ella. Pero todos sus componentes están buenos. Ponemos acá. Miramos aquí. Ups, ahí está. Vamos a calentar y vamos a quitar. Si miran cómo se mira, es una pastita verde transparente. La otra se miraba negra, quemada, café. Entonces, es un poco fácil de identificar. Solo que hay que mirarlo con cuidado, ¿no? Sentir dónde se calienta. Para más o menos tener una idea. De dónde empezar a buscar. Siempre es importante sentir dónde más o menos hace más calor. O dónde empieza a producir más calor. Para así poder tener un punto de partida, ¿no? Ok, ahí tenemos este cap. Lo pegamos en nuestra punta de nuestra navaja. Perfecto, acá tengo que hacer lo mismo. Tengo que limpiar esta pastita que está ahí. O ese residuo del otro cap que quitamos. Para poner este nuevo, ¿no? Y podemos mirar prácticamente que aquí se quemó. Literalmente se miró el... Yo creo que este sí se pudo oler el chispazo que dio, ¿no? Espera que mi cautín se caliente poquito para darle con los dos. Y no ponerle mucha calor a esa partecita de ahí.
se nos quiere pegar muy bien este cap. Vamos a darle un toquecito con el cautín para que se adhiera a su lugar. Eso es lo que andaba buscando, que se pegara el cautín. Cuando estoy tratando de que quede perfecto algo, lo termino dejando un poquito peor. Y le sigo dando. Y eso hasta que perdí el cap. Perfecto. Voy a querer buscarlo. Acá está. Aquí está. Ay. Vamos a pegarlo ya. Basta de andar jugando. Ahí está. Pegado en su lugar. Vamos a limpiar un poco el flux. Y vamos a testearlo. Ahí está. Perfecto. Vamos a sacarlo de aquí. Ahí está. Un poquito calientito. Y vamos a tratarlo. Igual, mismo. Centro de carga, pantalla. Y ahora que miro la pantalla, podemos mirar que en verdad ahí tuvo un corto. Ups. Tuvo un corto porque podemos mirar ese que está ahí. Es como un pequeño humo, un pequeño quemado que hubo. Una pequeña explosión. Si podemos mirar ahí, esa es la pantalla. Ahí es donde la parte que se quemó el cap. ¿Cómo se quemó el cap? De verdad no sabría decir cómo es que tal vez se golpeó o tal vez se quemó de la nada. No sabría decir cómo es que pasó. Pero he mirado que muchas veces este pedacito de aquí es el que golpea cuando se abre la pantalla o se cierra, es el que pasa a tener algún cap de aquí, de esta área de aquí. Entonces, es importante tener cuidado en esa área. No, si ya has abierto muchos, bueno, supongo que ya sabes. Pero si apenas vas a abrir el primero, hay que tener cuidado en esa área. Trata de levantar la pantalla y no doblarla. Si no doblarla después que ya se levantó. Ahí está, tenemos batería, pantalla, todo conectado. Vamos a conectarlo al detector USB. Y ahora sí podemos mirar que dice punto 12, punto 27. Y ahí está. Entonces está fluxiando, está hacia arriba y hacia abajo el detector USB, como debería estar. Podemos mirar acá el logo de la manzana. Podemos mirar esta línea de aquí, está quebrada la pantalla, está dañada, pero bueno, podemos mirar imagen, ¿no? Debería prender. Ahí está. Entonces prende, tiene tacto. Sé que el Face ID no fue activado porque no tenemos conectado Face ID. Entonces ahí está, funcionando. Bueno, le dimos solución a este que parecía ser un problema un poquito grande, ¿no? Pero que normalmente es un poco, no es tan complicado arreglarlo en sí. Es cuestión de mirar el cap que está dañado, quitarlo, reemplazarlo por otro.
Creo que lo más difícil es reemplazarlo por otro, buscar dónde, ¿no? Si no tienes otra bola, lo más difícil es buscar qué otro componente le puedes poner, si no tienes como otro iPhone 10. Pero todo lo demás es cuestión de, no requiere tanto que digamos. Cualquiera puede hacerlo, yo creo. Solo es cuestión de un poquito de práctica. El cap se pega. Miramos que a veces tiene un poquito de que se va, se vuela, se lo lleva el aire, ¿no? Pero pues eso creo que se practica, ¿no? Solo se aprende con el tiempo, ¿no? Y ahí está. Carga, funciona, responde al tacto. Y bueno, nada. Si les gusta nuestro video, suscríbanse a nuestro canal, denos me gusta, compartan. Espero que esta resolución les ayude. Y nada, nos miramos hasta la próxima. Gracias por estar acá con nosotros. Adiós.